Prezidente Repúblika José Ramos Horta no enkarregadu negósiu Embaixada EUA, Tom Daley, oferese prémiu kampiaun turizmu ba Asosiasaun no Negósiu Turizmu Timoroan na'in 16. Atribuisaun prémiu husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no enkarregadu negósiu Embaixada Estadus Unidus Amérika, Tom Daley, hala'o iha ambiente selebrasaun Loron Mundiál Turizmu 2022, ho prémiu anuál turizmu ba ema hotu, iha Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, sesta-feira, loron 7 fulan Outubru, tinan 2022. Eventu ne'e organiza husi Ajénsia Dezenvolvimentu Internasionál Estadus Unidus Amérika, USAID, ho projetu Turizmu ba Ema Hotu, atu rekoñese asosiasaun negósiu no indivíduu sira ne'ebé kontribui maka'as ba indústria turizmu iha Timor-Leste. Enkarregadu negósiu Embaixada EUA iha Timor-Leste, Tom Daley, hateten, prémiu kampiaun turizmu ba ema hotu mak programa ida ne'ebé reflete Estadus Unidus Amérika nia apoiu ba setór turizmu iha Timor-Leste. Prémiu turizmu ne'e mós hanesan onra ida ba esforsu sira ne'ebé maka'as tebes atu oferese atendimentu di'ak liu ba vizitór sira tuir avaliasaun públiku liuhusi nomeasaun ba empreza turístiku ne'ebé di'ak liu iha tinan 2021. Manán-na'in prémiu kampiaun mak Baris Place Ataúro, Beachside Hotel, Delicious Timor, Ahimatan, Café Aroma, Joven ba Dezenvolvimentu Nasionál, Eco Discover Timor-Leste no Haha Café. Empreza balun ne'ebé manán prémiu simu ona apoiu husi USAID nia projetu Turizmu ba Ema Hotu ho fundu osan dolar amerikanu millaun 1.8. Asosiasaun sira-ne'e kompostu husi ATCOMA, reprezenta povu no indústria turizmu Ataúro, Astrabeca, servisu iha área foho Ramelau, Asosiasaun Emprezáriu Feto Timor-Leste, Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste, Asosiasaun Turizmu Marítimu Timor-Leste, Hotel Na'in Timor-Leste, no Asosiasaun Operadór Tour Timor-Leste. Eventu ne'e partisipa mós husi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Justisa, no konvidadu sira asosiasaun no emprezáriu sira. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.